Nuam peuhmah sam ei mate. Koi, na gei uate kiangah lawm tuni Kha Siangtho gim hong nam vial ci ei ne ci unla, a giate na, nang a cik zaw ei na kici dua. Lawm tuni Kha Siangtho hong nam vial ci ei, nang a cik zaw ei. Hih lai kong pai pen suakta ngiat kai ve. Sianu na thu ka nget le siapa te na inn mai ka tung cin, tua bel a hang themkhat hong gen leng. US kong pai tak uh teh ko mawtaw la hawl thei lo. A mai banga tu sim zen in a kong kha gak ding bang mangngilh lai maw. Lang kici ngam pha lo, tawp cianga tik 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 cin, tua cianga gak phanphan ci danin. Ko pen vokno puak, akno puak ang kipua. Ka o ci, ka tuak o ci le tuak kai ciang ua. Ka sungpa na, kei nitak lam nasep kuan ning kai ciangin i pai baih kul ding nai 7 ci lian ai cianga. Tua tawh ko kong pai to le lai tungin ah. Kong tun takte, zin tunna zong nuam mahmah in. Na vek un ah zong na mel uh hoih thei mahmah in, na mai uh tai thei mahmah na. Kei zong suakta ngiat in. Ka gimna ka tawnte khempeuh beimang in ah. Ka lungsim sung bang suak hiam cih leh lai-ah, siapate a tun zawh kum 10 bang hi pan a, hih banga Pasian in biakinn hoih hong pia. Siapate, sianute innkuan nasepna zong thupi ka sa mahmah. No pawlpi mimal khempeuh i hanciamna, Pasian na muanna uh hang hi cih ka muh tak ciangin ah, ka khuasik multho in kong zahtak semsem a, Topa min ka phat hi. Mailam ah zong Topa in na lian tampi tak a bawl zo semsem dingin ah thupha hong pia ngiat ta hen. Tua bangmah in ah, dena sianu in hong gen bangmah in ah ko bel Mingala Dungzo Tuiphum pawlpi kiphuat zawh kum 40 bang val ta in, 2030 kum cianga kum 50 pha dingin 44 bang hi ta in. Ama bel ko tua Mingala Dungzo Topi gei-a Saint George Church a cihna munah kikhawm in. Tua pen Anglican te ahi in ah, COVID-19 takteh, pandemic takteh, kikhop thei om nawn lo banah a nungcia ka dawp uh leh ko Zopam lam kikhawm nawn kei ung cin tu dong ko omna Waizalet ah sia inn ah a nuai ah kikhawm in, kikhawm thialthial in cin in. Tua pen a COVID tawh, a bu vit tawh, a bang vit teng tawh vik tawh ahi cianga tu dong biakinn kinei zai lo in ah, maitang singhawng bel liang mah tawh, kei bang huhna nget ka siam het loh tawh, ka mel la hoih lo khol lo, ka mai la tai khol lo, thugen la siam khol lo ka hih cianga, huhna bang kong ngette leiba sik bang thei kha ding ka hih manin ah, no i thusiam dandan hi ding hi. Tua ahih manin ah thungetna ahi zong bang ahi zongin nong phawk ding uh tua cih hong gen nuam ing ei. In, hong gengen hong ciakciak leng bel tam peuhmah in cin ahi ta zong, zana ka gen bangmah in ah, a gente a dinga bel nop peuhmah maw. A ngaite a dingin ah haksa peuhmah in. Hong sau luat le zong, hong sausak het kei sa, hong sau luat le zong, na na ihmu lel un phamawh lo hi. Na pa in hi, ci phot ni mah. Tua le tuni in ah, Kha Siangtho Nipi ni, ahih kei leh Pentecost ci nai ci bangmah in. Zanin sianu bang hong gen kei leh thak phawk lo lai ding e maw in. Tua tawh kisai in ah, kong sim nop le kong gen nop pen Lai Siangtho mun tam peuhmah in ahi ta zongin ah mun khat hong sim kiau phot ning in, tua khit tak ciangin ah a lem dandan in ah a banah pai ding hi hang ci-in hong zasak in. Rom, Rom ah, Rom laikhak a lian 8 a neu 15na, Rom laikhak a lian 8 a neu 15na ah. Note in na ngah uh Pasian hong piak Kha Siangtho pen sila-in hong bawlin hong lausak hi lo a, Pasian tate hong suaksakin, Pasian pen Abba, Pa aw, hong ci theisak ahi hi. Pasian pen Abba, Pa aw, hong ci theisak ahi hi. I zakkhiat Topa kammal tungtawnin a thakin Topa in hong hopih ciat ta hen. Topa Jesu sihna panin ah a sih khit tak ciangin, a thawh khit tak ciangin, sihna panin a sih khit cih zen maw. Sihna panin ah hong thawh khit tak ciangin ah haksatna thuakin ni 40 sung bang nungzuite tawh kithuah in kilak kawikawi, kilakna nei kawikawi in ah Sawltak a lian 1 sung i et tak ciangin ah bang na ci hiam cih leh, thumna ah ni 40 bang a sawt khit tak ciangin ah Topa Jesu pen Jerusalem khua nungzuite tawh kimu in, tom gen leng bang ci hiam cih leh, Johan in ah tui sungah mite a baptize bangmah in, a phum bangmah in, note zong a sawt loin Kha Siangtho tawh, Kha Siangtho sungah kong baptize, kong phum ding hi, a cih takteh a nungzuite in bang na dong dihdih hiam cih leh, tua leh Topa, Israel-te kumpi gam pen bang hun ciangin ah hong tung ding hiam na ci-in. Tua pen Topa Jesu in ah, hih pen Pasian in note theih khuan hong piak kei leh note theih ding hi kei na ci-in ah, a nuai bang na ci hiam cih leh, note pen, note tungah Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah vangliatna na ngah ding uh a, Jerusalem gam, Judea gam, Samaria gam le leimong dongah ka teti, ka thugente, kei hihna pulakte na hi ding uh a cih khatte vantung kahto in. Vantung a kah khit ni 10 khawng hi inteh maw. Dena chairman pan a gen bangmah in ah, Topa Jesu a kithah zawh, a thawhkik zawh, hih lai-ah Siampi Laibu 23na i et tak ciangin ah, Pentecost cih tak ciangin ah 50 cihna hi in. Bang hangin Judah mite in 50 thupi sak hiam cih leh, sagih mun 70, 49 hi in, sagih pen kicinna hi in, sagih mun sagih 49 hi in, 49 khit tak ciangah 50 cinna, Pentecost, Penta nga cihna hi in ah, tua ni 50 ni-in an palpawi, Paisan pawi khit ni 50 ni-in an palpawi bawlin, tua munah Kha Siangtho kisungsukin, ahih kei leh Kha Siangtho, Pasian in Kha Siangtho, Topa Jesu kamciamna tangtungsakin, Kha Siangtho kibuai-in cin khat peuhpeuh na khat in buai i cih tak deih lo a, buak tawh kibang ahih manin ah kammal zat ding kinop ka sak lo. Kha Siangtho kisung, Kha Siangtho hong kumsukin mi khempeuh sukha hi ci i siate nong gengensa ahih manin ah tampi gen nawn kei ning. Hih Kha Siangtho Pasian in hong piak manin eite adingin tuni-in bang kilamdanna om hiam cih tak ciangin, tua zong hih lai pawlkhatte in kamtuam pau a ci om, pau namdang a ci zong om, bangbang hi ta leh amau i pau ahi lo tawh pau thei-in, amau khat le khat kiho-in khat i thugen khempeuh tel uh hi cih Lai Siangtho sungah i muh ahi. Khatna ah Kha Siangtho Topa in hong piak manin, Piancil sunga Babel tau sanga mihingte hong kikensak, a kitel vet lo, kammal kimuhkhialhna khempeuh, kitel lohna khempeuh beimangsakin khat le khat hong kitelsak a, khat le khat hong kitheisiamsak ngiat hi. Tua Topa minthanna vangliatna hi ngiat ta hen. Ute naute, tuni-in i kampau kibat lohna, i kampau kilamdanna tawh i ci i sa kibang napi-in mihingte pen galbang sa bangin ah kimu thei hang a. Ahih tak zong tuni-in Kha Siangtho nang le kei tungah hong tun nak leh, tuni-in Kha Siangtho nipi ahi bangmahin i gam sunga kampau kibat lohna hangin ah, kam awkaih kibat lohna hangin kitelkhialhna khempeuh Kha Siangtho nipi ni-in Kha Siangtho kibuai-in khat le khat a kitelsiam bangmah un, a kitelsiamna Topa in hong hisak ngiat ta hen. Tuni-in Kha Siangtho nang le kei sungah hong om a leh kitel lohna, kitheihsiam lohna khempeuh beimangin suahtakna om hi ci-in a khatna kigen nuam hi hang. Lai Siangtho sungah mite kikhenkhamsak, a nawngkaisak, Babel tau sanga kam kitel lo khempeuh a pau tak uh teh, kamtuam pau ahi zongin, pau namdang ahi zongin, tua pen ei i san theih dandan hi hen. Ei ngah dandan, Pasian hong piak dandan hi hen. Kitel siam lohna khempeuh, kitel lohna khempeuh. Babel tau sang ka Sunday school kah lai-a kigen bang pen, Bang hong ci gen hiam cih ka siapa in ah, amau bang pau kithen lo lo ciangin leisek tang ciangciang in, kawbia hong pia o a cih leh khat in ah tuzum pia in, belkhai hong pia o cih leh leisek pia in, ahih kei leh tentang pia o a cih pen meila khawng pia in, amau kikhen thang hi. Kikhen thangna, kigalmuhna, kipumkhat theih lohna khempeuh Kha Siangtho in hong beisak hi, ci-in a khatna ah tua pen ei a hisak ding hi hang. A tang ngiat dingin khat ciat Topa'n thupha hong pia kiat ta hen. A nihna, nidang hun lai-in Pasian Kha Siangtho pen Pasian in a teel mite tung bekah kilangsak a, Kha Siangtho nasepna a ngah ding mi pen mi giautau ci dih a, mi tawm mahmah in. Ahi hang tu hun tak ciangin Pasian in nang le kei tungah kuamah hong khen nawn loin, na up na muan ngam zahin, tu mahmah hi zongin Pasian in kuamah hong khen nawn lo mi khempeuh adingin tua Pasian Kha Siangtho in ah na sem thei hi. Tanglai hun a Kha Siangtho omzia le Pentecost khit tak ciangin ah Kha Siangtho in nasep zia pen tuni-in, tanglai hun in ah Samson-te, David-te, ahih kei leh Moses-te bek ahi zong Kha Siangtho in a hun mi khat tungah mi teel tuamin tua tung bekah na sem thei a. Ahi hang tuni-in nang le kei tungah Pasian Kha Siangtho in na hong sep takteh, i hih zawh loh ding, a piang thei lo ding, a hi thei lo ding na khempeuh tua Kha Siangtho in nang le kei tungah hong piangsak a, hih US leitang i tunna mahmah kei la kong pai theihna zong tua Kha Siangtho in nang tung le kei tungah na hong sep man ahih manin, tua Kha Siangtho tungah i lungdam mahmah hi. Kha Siangtho vang le nang kilang semsem ta hen. A thumna ah, Pasian in ah tanglai hun in Kha Siangtho nasepna pen a hun ciangtan, a hun kiciangtan. Tua ciangin ah hih lai munah na sep le a dang khatah thakhat thu a na sem thei lo cinin. Ahi hang tu hun tak ciangin Pasian Kha Siangtho, Huhpa Kha Siangtho i cih pen a hun kiciangtan loin, sun ahi zongin, zan ahi zongin, nang le kei adingin hong huh nuam den, eite hong huh dinga baihsa om den, tua Kha Siangtho, Pentecost in ah Kha Siangtho in nang le kei tungah a tawntungin na hong sem a, na up na muan ngam zah tuni-in nang tungah hong kilang ding hi ci-in, hih Kha Siangtho Nipi ni tawh kisai-in i gensa, i zaksa, i siate in zong tamveipi tangmah hong gensa hi hangin, hih thum teng Kha Siangtho Nipi tawh kisai-in ah kong gen masa nuam hi. Tuni-in, tu-in ah tua pen part A ci-in, part B na tuni kong gen nop thu, ka kigin thu pen bang hiam cih leh, Mate a lian 6, a neu 10na ah, a neu 9na le 10na hi mai ei. Topa Jesu in ah thu na nget uh ciang hih bang na ngen ding uh hi: Vantunga om kote Pa, na min siangtho hen. Na gam hong piang ta hen. Vantungah na deihna kicin bangin leitungah hong kicing ta hen, cih thu hih Kha Siangtho tawh kisai-in tua tawh ka thugen ka meizop nuam hi. Kha Siangtho in eite hun khat lai-in Pasian tawh kigal ngiat in, Pasian pen i Pa hi loin dawimangpa i pa in nei-in hoih lohna khempeuh tawh kidim laitakin, Kha Siangtho in eite hong lawn takte Pasian pen Pa aw hong cih theih khit tak, hong cih theihsak khit takteh, Topa Jesu in zong hih lai-ah Luka sung et tak ciangin, Topa Jesu in thu ngen in ah, Luka lian 10na, 11na pawl et tak ciangin ah, Topa Jesu in thu ngen in, a man takteng paikhiat teh a nungzuite in ah, Topa, tuiphumpa Johan in ah a nungzuite kiangah thungetna a hilh danin ko zong thu hong hilh dih ve, a cih takteh, Topa Jesu in a nungzuite adingin ah a hilh thungetna, Mate a lian 6 sung a om in, a vekin a gen man detdat lo ding ahih manin, a patna tang 1 tang 2 tawh tuni-in tomno khat lungngai ding hi hang. Hih lai munah, vantunga om kote Pa aw, nangma min siangtho ta hen. Pasian pen tuni-in vantunga om Pasian, leitungah Pasian a i neih theih ding tampi tak om in, leitungah pasiante pen zong mi kikhol lo lelin, khat le khat kihaza in i pasiante pen i mai et zawh laisiah, i biak zawh laisiah bek hong hi cin, Pasian pen ama hong itna, vantunga om i Pa pen a tuamdang ngiat hi-in ah, bia zo ta kei leng zong hong itna pen a kiam ngei lo agape itna i cih zah khat in ah tuni-in tua Pasian i piandangna, vantunga om i Pa, leitunga omte tawh a kibang vet lo Pasian i neih theih pen Kha Siangtho hangin ah i lungdam mahmah ding hi a. Tua Pasian in eite a tawntungin hong kem den, hong cing den ahih manin, nang le kei a dingin bangbang i tuak phial zongin Pasian Pa a i neih theih pen i lungmuanna le i khamuanna le i kiasak theihna ahih manin ah, tua Pasian pen tuni-in a thakin ah vantunga omin leitunga pasian dangte tawh kibang peuhmah lo hi. Leitungah pasian tampi tak om, Kawlte bangin ah na khempeuh a phungcite nangawn uh Pasian ci, a tattungte uh lah, a CD te uh lah Pasian ci, Pasian tamsak peuhmah in, ahi hang tuni-in ei Pasian pen a migi ngiat, eite hong kem den Pasian ahih manin, tua Pasian i neih khak pen, vantunga Pasian i neih khak pen tuni-in a thakin ah Kha Siangtho hangin vantunga Pasian i nusiatsa, a thu i man loh hangin Topa Jesu in a sihna tawh hong tanin, Kha Siangtho in en i tel zawh loh ding zong, i san theih loh ding zong Kha Siangtho in hong sangsakin, nang hanciamna le kei i zon zawh thu hi peuhmah lo in, tua Kha Siangtho in hong sangsak ciangin a migi mahmah Pasian i neih khak pen lungdam huai mahmah hi ci-in khatna i phawk dingin ah ut hang. Greek te in ah, Greek legend ci-in ah, Greek te in ah pongpi in ci-in tangthu khat na nei uh ahi ve. Hun khat lai-in ah ci-in Prometheus ci-in ah, tua a min zong ciapteh in ci-in, tua dawi in ah ci-in, tua pasian neu khat in ah mihingte pen hehpih lua ahih manin mei pia hi ci. Mei a piak tak ciangin ah, mei a piak tak ciangin ah dawite i pasian a mang, a dawi kungpu, a dawi mangpa ahi Zeus a ci-in ah, haza ahih manin, bang dingah mei na piak hiam ci-in manin, tuipi sungah sikkhau tawh henin, nisa ahi zongin, guahzui ahi zongin, tau khempeuh thuaksak in ah, deihtaka gimna piak khit takteh mu khat pen lengsuksak in, a sin lakkhiatsak in ah, tua mu in ah a sin a lakkhiat takteh a sin gol zel, lakhia zel, lakhia zel, khatvei sih ding pen pammaih sa lua maw. Tua ahih ciangah tua danin a bawl hi ci. Ka cih nopna, i Pasian pen tua banga mite a khelbawl, tua banga midangte a khelbawl lo minam hi a, a migi mahmah Pasian i neih khak pen leitung vantungah tehpih thei ding om lo ahih manin, vantunga om kote Pa aw i cih theih pen ei a dingin a hamphathuai mahmah. Kha Siangtho in Pa aw hong ci theisak hi ci-in a khatna ah i lungngaih thak dingin a kihawm nuam hi hang. A nihna, kote Pa aw, our Father, mate. Kote i Pa aw, ka Pa aw, keima Pa ci tuan lo. I, ai ke, my, my. Kei, kei a, keima a, ci ahi zongin. Keimah ci ahi zongin, kei ai ke, keimah. Kei a cihna zang loin, our Father, kote i Pa aw cih tak ciangin tuni i vekin ah unau khat sanggam khat i hihna ahih banah Pasian pen khat in ah i tang neih theih hi lo a, i vekin ah ei khempeuh i Pa hi. Khat veivei innsung khawngah i nu i pa i unau tengah i neih pen khat in ah a lungsim picingsa bang ahih leh, hih pen kei pa bek hi, no pa hong ci kei leh a haihuai phial ding khat maw. Khat vei lai-in bel bang a den a ka gen bang man a lusun nuamten a lusun ci dan khat a. Khat pa in ah, pastor pa khat in ah thu a gen leh za ngei ni in ah sau lua ahih ciangah a mite lusu ci a ve, khat pa lusu ahih ciangah bang dia lusu lawmlawm a cih leh, ko le lusu mah e, ko le ihmu kha lai ning, dum in ihmu kha lai ning, ka pa inn hi ci e maw. In, i tua mah i pa inn dan a tua dan i zat ding hi lo a, bangbang hi zongin tuni in i pa, eite pa i cih tak ciangin ah i veka i neih khop i pa, ei teng khempeuh unau khat, sanggam khat, laigui zom khat bang i hihna pen tuni in tua hong phawksak a, nang na neih tuam theih, ken zong ka neih tuam theih hi loin, ei zong midang peuhmah hi lo hi hang cihna pen vantunga om i Pa in ah tuni in tua Kha Siangtho in Pa aw hong cihsak pen ei teng khempeuh unau khat, sanggam khat sangin ah a kipzaw hi hang ci-in i theih ding a kideihsak hi hang. Tua manin tuni in tua i Pa pen muanhuai mahmah a, tua i Pa i neih tak ciangin leitungah launa, haksatna, buaina tampi tak a om phial zongin, ei a dingin ah lungmuan khamuan theihna hong pia i Pa ahi hi. I cihmawh laitakin zong eimah i Pa hi. Kuakua in bangbang a gen zongin a muanhuai mahmah i Pa nei hi. Khatvei lai-in a Zomah kumpipa galsimna panin hong ciah in ah, thugentekna kigen thei den khat mah in za ni in ah, a za ngei zong om ni in. Amah lamdungah hong pai-in, a sakol leng tungah tuangin, nasia mahmah in, mi in zong deihtaka lampi ah kuamah pai ngam loin a gei-ah dingin, en ngeingai, pahtawina pia ziahziah. Tua lai munah a zi le a taneu pen zong en in ah, a sakol leng kawm lakah galkapte a pai ziahziahna kawmah tua taneu pen hong tai thelthel in ah, a pa sakol leng tungah hong kahtoh sawm hi ci. Galkapte in ah, te, kham kei, midangte in kham kei, bang a na pai a cih takte, aman bang ci dawn hiam ci, aw, kei ka pa kiangah pai ding hi ven ci-in, a pa kiangah tungin, a pa in a huai bangmah in, tuni-in i omna hih US leitangah ei sangah zalian zaw, ei sangah a pil zaw, ei sangah a siam zaw, a kihtakhuai tampi tak om mah taleh, Pasian Pa in i neih tak ciangin ama om bangin hong omsak thei a, i Pa in hong angvanin hong huai tak ciangin, Kha Siangtho hangin tua i Pa in hong angvan tak ciangin, kei zong hih lai-ah kong pai thei a, no zong hih lai-ah a nuam penpen munah Topa in hong koih pen tuni-in vantungah i Pa i neih man ahi hi. Tua Pa a nei den tawntung dingin khat ciat khat ciat Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. A nihna, a min siangtho. Tua tak ciangin ah, na gam hong piang ta hen ci. Pasian gam i cih pen bang hiam? Thy kingdom come. Na gam hong piang ta hen, ei ke your kingdom come. Pasian gam i cih pen Luka a lian 17, 20, 21-na, Pharisee-te le laitheite na Topa Jesu na na dong un ah, tua hi leh, Sia aw, na ukna gam cik ciangin phut ding na hiam, cik ciangin hong piang ding hiam? Na gam cik ciang hong piang ding hiam ci a, Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, Pasian ukna gam i cih pen mitmuh a hong tung ding hi lo hi ci. Hih lai-ah om hi, hua lai-ah om hi ci-a kawk theih thu hi lo hi ci. Bang hang hiam cih leh, Pasian ukna i cih pen note sungah om hi ci. Pasian ukna tuni hih lai hi a om hi cih kawk thei lo a, nangma lungsim sungah Pasian ukna gam hong om ding ahi hi. Tuni-in i kim i pam ah buaina haksatna tampi tak i gam a pian hangin zong dahang, ai ta zongin Pasian ukna, Pasian i gam, Pasian i daihna na sung a om nak leh tua buainate khempeuh pen ni khat ni tak ciangin Topa min i phatna Pasian hong hisak zong hi ta hen. Hih lai panin ah i gam haksat tak ciang kipaikhia a, i gam a i om lai i paikhia laitakin haksatna tampi tak thuak ding hang a, ahi hangin i gam hoih mahmah in buaina bang khat peuhpeuh om hi kei leh, i gam sung lama kumpite bel gen se ngam khangin maw, bang khat peuhpeuh om hi kei leh a phat lua zong hi tuan sam khangin, ei hih lai-ah tung kha lo ding hi hang. I thuak lai-in haksa i sak mahmah hangin tuni-in Pasian gam i cih pen nang sung le kei sungah om hangin, om tak ciangin ah tua Pasian gam pen bangmah in ah hong suksiatsak lo le. Sente na paunak khat nei a, Topa aw, na pawlpi a khanlawh nadingin kei tungah hong kipansak in a cih bangmah in, Pasian gam, Pasian ukna gam i cih pen, na gam hong piang ta hen i cih pen, na gam Topa aw, vantung kote Pa aw, aina na min siangtho, na gam hong piang ta hen i cih takteh koi a piang ding? US leitang a zong hi piang, i gam a zong piang, ahi hang a kipat nading pen na lungsim sungah hong pian tak ciangin Topa Jesu in kei i ukna gam pen hua lai-ah hih lai om hi ci. Judah mite nu i Topa Jesu mah hun lai bang ciam cih leh, leitungah Judah gam a phut ngiat ding, Israel gam a phut ngiat ding a ngaihsun a, a dot duk ahi. Ahi hang Topa Jesu in bang ciam cih leh, kei ukna gam pen kawk thei lo hi. Nomau sungah om hi. Nomau lungtang sungah kipan ding hi ci bangmah in tuni-in Pasian ukna gam, Kha Siangtho hong piak Pasian ukna gam tuni Kha Siangtho Nipi ni-in ah nang le kei sungah a thakin Topa in hong lam ngiat ta hen. A banah bang na ci hiam cih leh, vantungah na deihna a kicin mah bangin, bang ci ta, hih leitungah hong kicingsak ta in. Ken hih mun a thu ka ngetteh a beisa in ah, Hi leh hong kicingsak tang kha cin, ken bang dana, ka ki-et kikte bang dana ngen ka hiam cih leh, vantungah na deihna kicin mah bangin leitungah zong kei deihna hong kicingsak ta in, ci-a ngen kha den ing ei. A thu a bel ngen ahi hangin ah, ka kam a bel, nang deihna, vantungah deihna kicin mah, hih leitungah zong nangma deihna hong kicingsak ta in ka cih pen ka kam in a ci hang, ka ut taktak pen ka ngaihsut kik teh, vantungah nangma deihna kicin mah bangin leitungah zong kei deihna, kei ut ut hong hisak ta in, ci-a thu ngen ngen a kingaihsun ka hi ve. Hih mun ka sim takteh Topa'n tua dan a hopih e maw. Bang hang hiam cih leh, ei thu a pai laitak, ei nopsakna bat laitakin halleluiah ci-in Pasian minthang Topa deihna hi ci-in, haksatna khat, natna khat, buaina khat, giautauna khat peuhpeuh hong tun tak ciangin ah thuak zo loin Pasian mawhsak kha den hi. Tuni in ute naute, i gam ahi zong, koi lai zong, haksatna khat peuhpeuh hong tun tak ciangin Pasian zong a bangci lawmlawm Pasian i mu hiam? Aina, mipil mahmah Lai Siangtho siam theologian ten zong God is dead ci, Pasian pen a si hi ci zawzen phial uh hi. Ahi hang hih lai munah, vantungah nang deihna kicin, hih leitungah nangma deihna hong kicing ta in, Pasian deihna i cih pen mihing i khuak tawh i tel zawh lo hi. Tuni in khat veivei i dam loh theihna, khat veivei i lungkham mahmahna, i gim mahmah, i tawl mahmahna pen nang deihna hi lo hangin Pasian deihna hi thei hi. Pasian deihna tel zo lo hi hang. Isaiah a lian 55 a neu 8 le 9-na bang ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh, keima ngaihsutna pen note ngaihsutna bang hi lo a, ka pianzia zong nomau pianzia bang hi lo hi, Topa in ci hi, ci. Isaiah 55:8, 9-na ah na sim le uh cin. Vantung pen leitung sangin a san zawk mah bangin keima pianzia pen note pianzia sangin sang zaw a, ka ngaihsutnate zong nomau ngaihsutnate sangin sang zaw pek hi, ci. Hi hi, ute naute, mihing nuntakna, tapidaw nuntakna i cih pen Kawlpau in gen ni ci leng, pankhen dawlan, pak kiphah a nuam mahmah den nuntakna hi lo hi. Haksatna om a, i la sak takteh haksatna om lo hi la, haksatna kizo thei, haksatna sungah zong lungkim thei veve cih pen Pasian deihna i telna hi. Job i nuntakna i en takteh a zi bangin bang ci a, na Pasian samsian la sisuk ve nang ci. Job in bang ci? Ko Tonzang lamte pau bang hileh, hel khia mawk teh ci la dei maw. Nenuk mawk teh. Numei gilote khat bangin na pau a ci. Numei haite khat pa bangin na pau a ci la. Amah he het lo. Haksa mahmah dei, a vek a si mang a hiang Job pen, Topa nang deihna hi ci thei. Tuni in tapidaw nuntakna sung i et tak ciang, vantungah nangma deihna, hih leitungah zong Pasian deihna i cih pen tel zo mahmah lo ahih manin, haksat hun pen in a zong pen Topa nang deihna mah hi ei i cih tak ciangin i tha hong khauh kik ding a, i tha hong khauh kik ding a, na tukna panin Kha Siangtho in tha hong dim ding a, haksat hangin a gualzawhna a ngah veve dingte i hi hi. Khat ciat Topa in tua dingin ah hong hopih ngiat ta hen. Richard Cameron ci khat Scottish te, England te, Scotland te kido mahmah laitak un ah a pa ta un ah, England te langpang batayi, biakna buai mahmah laitakin Kawlpau lungua zang lo ding i cih leh Kawlpau zang lo, lungua cin la, lungua zang veve dan a maw, hong suak thei pahpah in ang telsiam un la. Man un ah, a pa ta un ah, a pa zong thong sungah om, a tapa zong thong sungah om. Bang ci uh hiam cih leh, a tapa a ngawngah tanin a lu, a khut tanin a pa kiangah puakin, a pa lungsim nat mahmah nadingin ah a bawlna un ah hi tak, a pan zong la-in ah kawi-in nam hi ci. Aina. Oh, hi ci. They are my sons ci. My own dear sons ci. Hihte khempeuh ka ta i lu, ka ta i khut hi ei ci. Aina. Oh, Pasian deih ma, Pasian deihna ahi mawk vele. Pasian in kei tungah khialhna bangmah hong bawl ngei lopi. Topa hoih ci ei, Topa na minthang hen o ci-in, tua zah a lungkiat mahmah ding le buai mahmah ding nadingah, Topa nang deihna bang hi hen o ci-in. Aina, thy will be done. Nang deihna bang hi ta hen o ci-in Pasian min phat zo hi ci. Pasian min phat zo hi ci. Tua ciangin ah Church Father ci-in ah AD 99 pan AD 100 kim pawl ah minthang mahmah khat ahi. Lai Siangtho sang i kah teh church history ah pawlpi tangthu ah kisin kha thei den in cin. Polycarp i cih putekpa Church Father, ei a bang hileh pawlpi siapa ci mai ni. Pawlpite i pa minthang mahmah khat om a. Tua pen kimanin, oh, Jesu ahih kei leh Khazih samsia in, ko in, kam khat bek tawh tua Khazih pen Topa hi kei ci in, samsia in. Tua hileh hong kisuaktasak ding hi a cih takteh aman bang ci hiam cih leh, 86 years I have served him and he has done me no wrong. Kum 86 sung ama na ka sep ka tungah bangmah siatna hong bawl lohpi ci. How then can I blaspheme my King and my Savior ci. Ka kumpipa le ka Topa koici bangin samsia thei mawk ding ka hiam ci. Ute naute, tuni-in haksatna, sih ding ciangtan ahi phial zongin Pasian in lungnopna, khamuanna tua Kha Siangtho in nang le kei tungah hong pia thei hi. I nuntakna haksa i sak mahmah tak ciang lungkia in ah, khakhu in ah Pasian mawhsak lo ding hi hang. Topa nangma deihna bang hi hen i cih tak ciangin na pumpi ahi phial zongin, na gamtatna khat hi phial zongin, a guallelna bat hangin na sungah gualzawhna om veve ding hi. Tua pen tuni-a Pentecost ni-a hong kibua Kha Siangtho i lamdanna ahi hi. Tua Kha Siangtho in i pawlpi sung, nang le kei sung, hih US gam sungah a tawntungin na hong sem den ta hen. Ka tawpna dingin ah kei i tuah khat thu tawh hong khum nuam hing. Kei Zangkong ah a beisa a kum zong tel nawn keng in ah, kei guaka tang om den pian hi in ah, ka omna pen Kyaukmyaung ah inn, a flat maw, sagihna, tha sagihna hi in ah, a dawl sagihna hi in ah, zan khat ihmu in ah kei bul leh ka lupna hong kilok ziahziah in ah, ken pen sikha sa e. A bang ci mawk a ci in ah, nopsa khol lo e. Bang hi ding a ci in ta, ka hih leh hong kilok teitei in ah, ka kawm khawng ging ziahziah. Tua tak ciang a, oh, zinli ngai ve maw ci. Mite kap kei, kituak suk, deihtak a lok ziahziah ciang a, kei zong aw ci in, tua tak ciang a bang ci ka hiam cih leh, oh, tuni bel kei guak hi lai om, ka sih ni ding hi ta ei. Ka zi ka ta tawh kimu nawn kei ning ei ci ngeungau sam e maw. In, a khuam tungah ding dengdang nong in ah, bang ci ka hiam cih leh, Topa aw, ka nuntakna ka kha nang sungah hong ap ing, nang deihna bang hi hen ci-a thu ka nget leh, launa teng khempeuh a vek a bei mang hi. Halleluiah. Mite dah mahmah, patau mahmah, tuaksuk ngeingai, kei pen ka lungnop ngiat e. Tua laitakin si dian hi leng a nop dan ding maw. Tua lungnopna pen khatvei zong ngah kik nawn lo ka hi ve. In ah, aw, bang phawk ka hiam cih leh, Topa, ka sih kuan tak ciangin hih bangin ah, nop ding ahi ve maw ci-in. Deih lo pen in ah, i sih phial leh zong, i mang a, khat veivei sikha khawngin hong meng a, haksa i sak mahmah a, i khanlawh takteh a nop zawk dan a, vantung gam Pasian kiang i cih pen tua dan ding ahi ve maw cih khat Pasian hopihna ngah hi. Tua ahih manin tuni-in ute naute, i nuntakna haksatna zong kituak thei a, nopna zong kituak thei a, ahi ta zongin, tu laitak a i gam, ko khua lian bang tu laitakin ah a vek a gal kitai mang hi. Ahi ta zongin Pasian mawhsak lo ding hi hang. Sian in ah, sianu in ah, ka mawhna om leh zong Topa hong maisak in ci ngeungeu hi. Khumsa mahmah ing. Mawhsak lo ding hi hang. Tua ahih manin ah Pasian tungah Topa nang deihna bang hiam ci-in thu ngen lehang, a hehhuai mahmah leh, a dahhuai mahmah leh, a khasiathuai mahmah pen, ni khat ni ciangin Topa in i gualzawh nading hong hisak ngiat ding hi ci-in tuni-in Kha Siangtho Nipi ni-in ah Kha Siangtho min suangin ah kipulak ngiat hang. Tua ahih manin tuni-in Kha Siangtho in ah kitelkhialhna khempeuh, Babel tau sanga kam kitel lo khempeuh Peter in na lamdang a bawlna hong kitelsak kik a, nang le kei zong i kitelkhialhna khempeuh Kha Siangtho in tui suaksakin hong maisak thei a. Tua Kha Siangtho pen nidang hun lai-in mi tuam, mi thupi mahmahte tungah hi ta leh, hih US bangah i tun takte i veka mawtaw a, mawtaw kihawl, i veka a vot a sa i ut bangbang i duh peuhpeuh kine thei. I khualam a i om lai bang ci. Ei, mawtaw neite pen ki-enpi mahmah hi ve maw, a tua bek cin. Ka makpan a mawtaw khat nei in nidang a neih pen, ka sungpan a hih lai ka sawng kauh ci vial le na. Ka khedap ci vial le maw. Khedap i neih dan a no mawtaw i neih na ciang i khualam a na khat hangin a ka cihnopna Kha Siangtho hong tun takteh mi a tuamtung beka na a sem pen tuni-in nang le kei tungah deidan nei loin hong sem a, a hun zong ciangtan loin a tawntungin hong sem thei banah tua Kha Siangtho in ei Pasian ta hi lo dawimangpa i ta ding ahi kim lai pen Kha Siangtho in Jesu Khazih Gumpa le Honpa le Topa in hong sangsakin nang le kei zonzawh man, nang le kei siam man hi peuhmah loin tua Kha Siangtho i sungah upna hong guan takteh tua in kilawm lopi mah in Pasian ta hong tangsak a. Pasian ta tang cih takteh i leitung nuntakna a tawntunga nuam hi dial den ding ci loin haksatna penpen le lemlohna penpen i tuak phial zongin tua Kha Siangtho sungah lungnopna, gualzawhna om thei tawntung hi. Tua Kha Siangtho in i pawlpi mimal khempeuh le pawlpi nasepna thupha hong pia in ah, a thakin tuni-in Kha Siangtho nipi in, nipi ni-in, Pentecost ni-in Topa in a khat ciat khat ciat tungah na hong sem lang kilang ngiat ta hen. Thungetna tawh ka hun mansak ni. Pa Pasian, tuni-in cingta khet lo keimah na ta, na kammal ka pulaknate khempeuh ah genkhialh le kilawm lo om le nangman mawhmaina hong guan inla, nangma minthan nading a hoih khat le neu na minthanna le na vangliatna hong hisak ngiat ta in. Kei a genpa le a za ngaite khempeuh adingin a thakin Kha Siangtho in hong ompih ngiat inla, ka nuntakna uh ah haksatna buaina khat peuhpeuh ka tuah tak uh ciangin nangmah in Topa tua tungah nangma sungah lungnopna ngah ngiat in. Tulaitak uh a ka gam ka lei uh a ka khua uh a thupiangte khempeuh zong ni khat ni ciangin nangmah kong phatna uh ahi zawk nading le nangma kepcingna sungah a thakin nong hopih ngiat ding. Kha Siangtho nipi ni hih Pentecost nipi ni nopna tawh nong tuam a nong hehnep ding, nong cindet ding lunggulhin Topa Jesu Khazih min siangtho suangin lungdam ko in thu ngenin kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen.